Ngemva kwemidlalo ye-Nedbank Cup ebeyidlalwa ngempela veke sinomhlolo wezemidlalo etafuleni lendaba zesindebele omabhande emthombeni chikwana yeshe sakwamkela ngokuhubhululo lenzawo ikhambe njani imidlalo ye-Nedbank Cup obosofengwana bayirage njani ngoba siyabona enkundleni zokuthina nabathi igondele uLorlando Pirates ngathi ube nomchapho ipenalty leKaizer Chiefs ngathi ube nomchapho nakhona nizibone njani? Ngiyathokoza nombukeli ekhaya. Okwenzeka ukuthi uzakukhumbula ukuthi abosofengwana kunento esibiza bathi risk assessment bayahlolwa ngaphambi kokuthi bayokukhuzela noma bokujaja eminye neminye imidlalo. Ukhumbuleke ukuthi bona into bayiqalako baqala ukuthi izinga labo lingangani liphezulu kangangani. Yona imidlalo ekhambe kuhle thina sibabantu singalibona ukuthi no kube nepenalty lapho nalapho kodwa ke izinga reva ngalo linjalo nje. Kune fourth official ebakhamba bayibuze giloko okhunye kodwa ukuthi bekulindele ukuthi phakathi kweGolden Arrows nayibambana neRoyal AM kube ngi-Arrows le edlala kuhle khulu ukudlula iRoyal AM kodwa ke kwenzeka nje kwathumba yona iRoyal AM. Nasi Dondolo Stars chikwana iyabetha ibethe iSupersport yabetha amaZulu ivelaphi sele ibetha kanganje idlulela ku last 8. iDondolo Stars lenge Mamelodi idlala esigabeni sesithathu ku ABC Motsipe. Nangathi uyaqalana lapha eligine kiyo iku number 1 and idlula IInqhema ezinye ivula igap namkhana ibanga elide. So kunamathuba ukuthi iDondolo Stars le ukuthi ngo2018 iFree State Stars nje seyiCastric Stars. iFree State Stars le ngo2018 yathatha ileague. Ngifuna ukuthi yathatha iNedbank Cup. Kwathi ngo2019 iTS Galaxy kwabangiyo ethatha iNedbank Cup. Bekwaba ngo2020 kanti ke neMarumo Gallants yakhe yathatha iNedbank Cup. Le nqhema endathu zonke azikho kule kuma quarter final nje. Kodwa na iDondolo Stars inamandla ukuthi ingadlulela phambili. Kodwa na ingapanwa neMamelodi Sundowns kuzobabudisana ngoba izinga elidlalwa eMamelodi Sundowns liphezulu khulu. Iphambili lapha kuAfrica, iphambili ngapha eligini kanti na kuNedbank Cup izindandwa. Iragi le-Nedbank Cup uyibone idlale njani imidlalo kunomehluko njengemidlalweni yaphambili ephasini laphambili kunomehluko obekhona nonyaka nje ngendlela edlala ngayo inqhema ezi mukhulu umehluko obekhona. Ngokuthoma ukuthi besilindele ukuthi inqhema zona lezi esizibalako iqhema esifana naso lesiCastric Stars ukuthi njengoba sisebenza kuhle ngale ku Foundation ukuthi ingabuya yenze ezibukwa kodwa na ke kubhalile khange ikwenze lokho. iKaizer Chiefs emidlalweni wayizolo nayithumbayo ithumbele kusele kancane ngoncancane kanti ke nawuthi uyaqala godu nasi iTS Galaxy ibethwe ngama-Stellenbosch ngamagondela amathandathu 6 woke. So okuthi ukuthini ukuthi ukuthi iStellenbosch ungayiqisela amehlo nekhona ukuthi ibetha amagondela amaningi kangaka kuningi okuzakuvela. Sithokoze chikwana isikhathi sakho. Iindaba ezi ziyatholakala ku YouTube with SABC Iindaba zesindebele obujamo bezulu bukhona nobungela kokosi uMosa wekosi usanele sonke.